السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي أحيانا حياة طيبة، وعلمنا علوما نافعة. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حضرات المكرمين والمكرمات، الحاضرين والحاضرات، para kiyaè, para nyaè, bil khusus Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Jamsid sè bhâdhân kaulâ hormatin. Bân sadhâjâ kiyaè-kiyaè sè laèn, ta' nyebbhut asmana, ta' onèng ka asmana polana. Nyo'on sapora, kan bânnya' mon kiyaèna, nè sakonè'. Bân sadhâjâ asatidz Madrasah Diniyah Takmiliyah Al-Kafrawi sè bhâdhân kaulâ hormati, bân jhughân sè bhâdhân kaulâ hormati kalèbun ghuru jhughân sè sami-sami èarep sareng tong sadhâjâ kaangghuy bisa ongghu-ongghu kalèbun sè bhâghus manfaat masa depannèpon. Amin ya rabbal alamin. Para asatidz Madrasah Diniyah Takmiliyah sè bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, asokkor sè rajâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sadhâjâ samangkèn bisa along-polong kadhi ka'ènto. Tojjhuwânna tadâ' polè kaangghuy nambâi ghânjhârân, kan, nambâi hasèl bhâghus, moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat kènè' èghellung ghun berkat kènè' ghâbây napa, ta' cokop bân neng-ennengnga. Mon pantes, mon bhâdhân neng-enneng molaè ghellâ' ju'-toju' berkat sossa pèkol mesthèna buru pantes. Nèka èpèkol napa, èontallaghi bhâi cè' jhâuna nèka. Tapè alhamdulillah, sokkor rajâ. Bisa long-polong nyokkorè madrasah bisa ajhâlân samporna. Kaangghuy poto-poto dhân kaulâ sadhâjâ. Kaangghuy kabhâghusân ana' poto dhân kaulâ sadhâjâ. Paraddhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nandhâ'aghi jhâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ orèng towaèpon ana' sè asakola neng è madrasah ka'dinto, ongghu-ongghu aromasa jhâ' lakar andi' ana'. Ghânèka bhidhâna manossa bân mahlokèpon Allah Ta'ala sè laèn, mangkana èpakona kabin manossa nèka. Kan tadâ' mahlok sè laèn èpakona kabin. Ta' ghun jin bân manossa èpakona kabin nèka. Ana' mè' kabin, mè' èpakona kabin. Bhidhâ padahal mahlok padâ, andi' ana' bâdâ, embi' kan andi' ana' jhughân. Sapè andi' ana' jhughân. Tapè napa mè' ta' oso kabin? Polana bhidhâ sèttong. Namong karna andi' akal manossa. Manossa andi' akal, èpakona kabin, sabâb lamon ta' èkabin, lamon tadâ' kabinna, pas bâdâ embi', bo, rebbhu'ân ana' ghânèka. Can sèttongnga tang andi', sèttongnga tang andi', jhâ' padâ rassa kabbhi, pon. Èkampaè mèsala, acarok rèng kampèng rebbhu'ân ana' sèttong. Gara-gara rebbhu'ân ana'. Mangkana malè ta' rebbhu'ân, malè teppa' jhâlân, èpakon nèka. Mon embi' ta' osa nèka, maghi azina terros, embi' ta' rèpot, ana', tang ana' ètorot, pon. Bân polè, ana' ka'ènto lahèr lambâ', nalèka lahèr, èparcajâ èako sareng orèng seppona, jhâ' tang ana', èsosowèn sareng èbun. Sareng bapa' èako. Jhân rajâ, jhân rajâ pagghun èako sabâgâi ana'. Sampè' towa, pagghun èako sabâgâi ana'. Tapè lamon embi' sè ngako budhu, mon ghi' budhu nè'-kènè', èpanyoso ghâllu. Omor samènggu 2 mènggu, marè nyoso abit-abit, adâ' pon kaloppè ka ana' pon. Tadâ' ana', tadâ' eppa' pon ghânèka. Bân-sroban makè ana' nompa' eppa', nompa' èbun, bisa pon. Ghânèka kèbân ghânèka. Dhâddhi lamon bâdâ orèng manossa la ta' mèkkèrè orèng towa. Orèng towa ta' mèkkèrè ana', ghânèka padâ bân embi'. Tandhâ' kan, mon koca' orèng embi', tandhâ' jella, begitu ghulâ tandhâ', pernah polè panjhennengngan, ha? Berarti akal ta' èghuna'aghi. Ètorot ana' nèka, semata-mata ghun sebagai ana', ètorot, maka berarti samè ta' aghuna'aghi akal samporna. Sokkor rajâ. Tong sadhâjâ. Bâdâ madrasah, bâdâ ustad, bâdâ kèyaè sè kasokan kaangghuy ajhâlannaghi madrasah nèka, nèka nè'mat dâri Allah Ta'ala sè lowar biyasa kita sokkorèn. Sè lakar mon pas tadâ' madrasah nèka, sadhisa tadâ' madrasah. Masya Allah, yakin pon yakin-yakinnya. Dhisa ghânèka ta' towa bhâjâng, jâng. Jelas, orèng dhisa ta' kèra towa bhâjâng. Adâ' madrasana, kèyaèna ta' molang. Langghâr tadâ', madrasah tadâ', kèyaèna ta' molang, otawa dhibi' terro tawa, dhisa dâ' remma ghânèka. Oh, sal-sal. Mè' ontong, bâdâ langghâr, bâdâ masjid, bâdâ madrasah. Nèka berarti Allah Ta'ala ghi' cè' nèserra ka dhâlem sadhâjâ para rabu. Bellâs sè ongghu. Jhâ' ghir-ghighir, Ustadz. Ghun sala sakonè' lèpang lo, Ustadz. Kèyaèna ghi' lopang lo. Dâ' remma kèyaè rèya, padâ iyâ. Sala kènè carana ghânèka. Makè sala kèyaèna, jhâ' sanèka bânnya'an ollèna polana. Ollè 99, palèng salana sèttong. Masa' pantes panglo ghânèka? Ta' pantes. Pantes èdukanè, ta' pantes. Karna ghina cè' rajâna partolongan dâ' ka orèng seppo sè ngangghuy pottra. Mondhuk, èpaabit, sokkor. Sokkor rajâ. Malan mondhuk nèka lakar èlmo sè abadi sè èghâressa sareng kita. Bhuktèna, nabitèna, orèng hatam mondhuk, abit mondhuk, bân orèng ta' pernah mondhuk sakalè. Jhâ' la tao bhidhâna, kan? Ta' osa kabâlâ, pon. Tao jhâ' la bhidhâ. Mon ta' orèng ta' pernah mondhuk sakalè, pas mondhuk ollè sèttongnga. Ju'-toju' apolong sè nèbâ'èn, ju'-toju', tong, duwâ'. Teppa'an. Mondhuk rè. Ta' mondhuk rè, biyasa. Islam, mukmin, padâ mukmin. Kèng ghun kadhâng cara tèngkana abâ' korang sehat, para rabu. Mangkana, parlo kita kodhu mondhuk bânnè, pas kodhu mondhuk entar mondhuk punten. Maca kètab punten. Ha? Pangartè dâ' ka tèngka manossa sè palèng penting. Dân ghulâ ngabâlâ mandhâr manfaat ka dhân ghulâ dhibi', ghi. Dhân ghulâ ta' motor panjhennengngan, ta' molang panjhennengngan. Dhân ghulâ samè bhuto jhughân. Hatimul Asom nèka ulama besar. Sè mangkèn pagghun cekka' Hatimul Asom nèka. Ngangghuy ghuru nyamana Syaqiq. Imam Syaqiq. Imam Syaqiq nèka marèksanè natanya dâ' ka Hatimul Asom kènto. Nèka carèta nèka. Carèta kèng parlo èajhâr bi' kita. Kita kan parlo ngajhâr ketika itu, malè kita ro-nèro tèka ghun sèttong. Dâgghi' palèman kita bersama. Napa sè ècaca ghulâ kènto kènga'è. Sèttong saos, alhamdulillah, pon bhâghus nèka. Mon pabisa kabbhi, cè' bhâghussa polè. Cè' kadhâng ma' ta' ollè pan-ponapan. Molè. Apa, can? Kèyaè? Ta' tao. Polana mangkèn roma, mangkèn kèyaè pidato, pangajiyân, sè paju mangkèn nèka, sè paju mangkèn nèka, zaman mangkèn, sè lebur maghellâ' orèng. Mestè paju ghânèka. Kèng marè aghellâ', molè tanya'aghi aghellâ' ghânèka. Napa can kèyaè? Ta' tao. Dhikon bur-leburan berarti, kan? Bur-leburan berarti nyarè mongguwan berarti, kan? Lah, mon ghun bur-leburan, nama ghuy ghânèka. Lah, ghânèka padahal ca'èpon Rasulullah, "Pasèra man takallama liyadhakan nas." Pasèra orèng acaca orèng laèn ma'lè aghellâ', ca'èpon Rasulullah. "Falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Silahkan siap orèng ghânèka nempatin neng è narakaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah min dzalik. Sara. Berrâ' kènto. Jhâ' rak-pèrak panjhennengngan. Mon bâdâ orèng acaca, adhâbu, kènto ghellâ'na. Ghini mapalang panjhennengngan sè aghellâ'. Polana apa? "Ad-dhahku yumitul qalbah," ca'èpon Rasulullah. Aghellâ' nèka mamatè atè. Ta' onèng mèkkèr, sala malolo. Mon lebur aghellâ', maka jelas atèna ta' kèra odi', atèna ghâli, atèna ta' kèra odi', ta' kowat ngamallaghi teppa'. Mangkana, Hatimul Asom, presiden seng ustadz, Imam Syaqiq, Hatimul Asom, panjhennengngan mondhuk è ka'dinto, mondhuk ka'dinto dhi ghuruna. Syaqiq ka'dinto atanya, "Mondhuk bârâmpa taon?" Ca'èpon Imam Syaqiq. Imam Hatim ajâwâb, "Dân kaulâ mondhuk ka'dinto, Kèyaè, 33 taon. Bâdâ mangkèn? Bâdâ mangkèn. 33, mondhuk. 10 taon, wuh, la cè' rajâ mangkèn, ka. Palèng alèm ghânèka, pon. Mon bâri' mondhuk 10 taon, palèng alèm ghânèka. Mangkèn tadâ'. Adhu, mondhuk kadhâng ghun 2 taon, sataon, 3 taon, la cè' pèra' mondhuk ghânèka. Dhu, jhâu. Nèka mondhuk 33 taon. Marè ajâwâb Imam Hatimul Asom, jhâ' mondhuk 33 taon ngèto. Parèksanè sareng kèyaèna, sareng ustadda, Imam Syakik. Sampèyan mondhuk 30 taon, 33, ollè èlmo napa'an? Dân kaulâ mondhuk ngajhi ka panjhennengngan, namong ollè bellu' èlmo. Oh, bellu'. Kan ghun cè' sakonè'en, kan? Ngala' ghân sèttong, sèttong sataon bhâi, sataon nga' sèttong. Kan 33 èlmo kan mesthèna. Ma' ghun ollè 80 bighi'. 8 bighi'. Tapè ternyata, tako' ta' sampè' dâpa' ka akhèr dhâggi'ân kaulâ, nyebbhuttaghi bellu', mè' tako' malem. Tako' malem, lesso kèya, mata ambu bellu' èko, pesanan. Hah? Tako' ta' sampè' akhèr. Sampè' bellu' sebbhuttaghi, pas adhâbu Imam Syakik nèka. Makè bâ'na bellu', ternyata kètab Zabur, kètab Taurat, kètab Injil, kètab Al-Qur'an, persis èlmona bâ'na 8 bighi' jâ. Lengkap. Ponapa'an? Ghâmpang ca' Madhurâna. Kaulâ ngoca' ca' Madhurâna bhâi. Mon ca' Arab kan, berarti kan orèng Arab kan? Orèng Madhurâ. Jadi, ghuru jhughân kan Madhurâna. Sè partama, Ustad, orèng tangghul ngabâssaghi orèng, manossa. Lebur ka pan-ponapan. Kan lebur ta' sala. Napa sala lebur? Kan ta' dhusa. Mon ngèco' kan jelas sala. Nampèlèng orèng sala, mokol orèng jelas sala. Ngèco' pèssèna sala. Lebur. Tapè dân kaulâ mèkkèr, ca'èpon Hatim. Makè lebur, jhâ' bânnè lebur sè cekka' terros sampè' maso' kobhurân. Ghun lebur neng è dhunnya malolo, lebur aghâbây roma. Lebur kabbhi, kan? Kita kan lebur. Lebur aghâbây kalambhi. Lebur aghâbây, napa, sepeda motor, mobil, andi' mobil lebur, nèka, nèka, nèka lebur. Makè atanè, lebur nèka, lebur nèka. Biyasa, kan? Ta' sala. Kèng ternyata, dân kaulâ ngèrèna, ca'èpon Hatim, sè lebur nèka ghun lebur ka dhunnya, sè ta' cekka' terros ka lebur nèka sampè' maso' dâ' kobhurân. Dân kaulâ aobâ, Ustad, terro nyarè sè kalebur, sè terros noro' lebur dân kaulâ sampè' ka kobhurân. Mon ghun lebur roma, lebur pèssè miliaran, romana bhâghus, mon matè noro' pèssèna? Adâ'. Roma noro'? Ta' noro'. Kalambhina? Ta' noro'. Pèssèna? Ta' noro'. Sabâna? Ta' noro'. Dâ' sè noro' sakalè. Mon orèng soghi misal maso' ka kobhurân, "Alhamdulillah, engko' soghi," adâ' ghânèka. Ta' noro' pegghâ', ha? Pegghâ'. Lebur, ta' sala lebur, kèng ghun lebur ngèrèna ghun sakejjhâ', padahal orèng aomor nèka palèng bhunten mon mangkèn 100 taon la cè' towana pon. 80 taon, adhu, empon pon. Napa polè 80 taon ghi' stroke polè, adhu, adâ' pon, anèng ghulè. Ghânèka, Masya Allah, lebur, kèng leburrâ kadhâng-kadhâng ta' lebur sè serra'. Mon lebur serra' dâ' remma? Lebur maca Qur'an. Ah, nèka serra' nèka, hasèlla serra' nèka. Lebur asolat, lebur adzikir, èghâressa neng kobhurân nèka. Lebur sholawatan, èghâressa neng kobhurân nèka. Tapè ternyata, sadar saos, ngako saos kita. Kamma lebur kita adzikir bân andi' roma sè bhâghus. Ternyata kita, jujur bhâi, tunggu mon tangghul panjhennengngan, ngola' tunggu mator, mandhâr-mandhâr kadhuli dhibi'. Ternyata ghi' sennengngan ngabâssaghi roma bhâghus. Sennengngan ngabâssaghi motor bhâghus. Sennengngan bânnya' pèssè bhâghus. Mon ghun maca sholawat, la biyasa ro'-noro'. "Ya Nabi, salam alaika." Biyasa, adâ' pan-ponapan. Sennengnga. Ta' sami sareng andi' pèssè sajuta. Maca sholawat sakalèyan jelas. Ta' sami sareng andi' pèssè sajuta. Mesthè bhunga'an andi' pèssè sajuta, kan? Ghânèka sangghuna sala, para rabu. Ghânèka sala, ana polana sè èkasennengngè sajuta ghânèka ta' abâdhi. Tapè lamon shalawat sakalèyan bi' Allah Ta'ala èsempen hasèlla minimal 10, maso' ka kobhurân. Mon maso' ka kobhurân, pè' kèyamat, Salawat sakalèyan, dâpa'. Ta' pèssè, samiliyat. Matè. Mon bâreng matè ompama, kafan èsabâ', pas èberri' pèssè sajuta. Mestè ngoca' manglo tatangghâna. Dhu, ma' cè' pèssè noro'. Mestè manglo. Anapa? Sala kan berarti kan? Sala, pèssè sala terro kèrèng matè nèka. Napa polè bâreng matè, romana cè' bhâghus, èbungkar romana, polana matè. Kamma? Ca' rèng ghilâ sè abungkar ghânèka. Ta' bârâs. Berarti pabhâghusè sè èkalèbâri ta' noro'. Imam Hatim lho, pènter ongghu Imam Hatim nèka, ghulâ menga' lakaran. Mos kètab nèka, dhu, ma' pènter ongghu, tajhem ongghu Imam Hatim. Mangkana mon bur-lebur karèna, lebur serra'a. Napa bâdâna istiqomah ta' kaghun sakonè'? Mon ma' ta' bisa maca Qur'an, bânnya' shalawatan, palèng saarè 10 kalè. Mon bânnya' ghâllu mè' cerrè'. Marè Yasin, marè napa? Marè sobbhu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala, sallallahu ala Muhammad, 10 kalè. Lagghu' sanèka polè. Sè malem sanèka polè. Istiqomah nyaman. Nèka nyo'on sè ihdinas siratal mustaqim. Mon, bah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala, lagghu'. Sallallahu ala. Ollè samènggu. Berrâ'. Èkorangè. Ollè 2 mènggu, èkorangè polè. Ollè sabulân, ambu polè, dah. Nèka ta' istiqomah nyamana. Jhâ' ghun mangkana sè nya'-bânnya'. Sè partama, shalawat, ngala' 100. Allahumma shalli ala, sallallahu ala, sallallahu 100. Sè nya'-bânnya', ngala' sakonè' bhâi. Tapè istiqomah. Mangkana kita nyo'on, ihdinas siratal mustaqim. Kèng du'â bân arè, kan? Bân arè 17 kalè ghânèka. Èdu'â kita. Ma' lè kellar, jhâ' obâ. Ngala' sè lèma kalè bhâi shalawatan. Pabiyasa. Mon parlo sompa kita, engko' billahi, sèngko' bânnya' shalawat marè sobbhu 10 kalè. La ghânèka la sè rajâ hasèl parabu. Nga' ghânèka pantes èkalèburi. Ta' osa nya'-bânnya'. Mon bânnya' toko ta' kellar. Dzikir. Ha? Dzikir. Sallallahu ala, shalawat marè dzikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Marè sholat kan èpakon? Subhanallah. Mon 33 bânnya' ghâllu, ngala' lèma' bhâi. Kè bârâs mè' lagghu' lèma' polè. Makè lèma', lagghu' tadâ' sè malem adâ' polè. Teng taon dâteng lèma' polè. Adhu, istiqomah ghi, istiqomah, istiqimah ghi nèka. Sara ghâllu, ha? Nakal ghâllu. Jhâ' nya'-bânnya', tapè istiqomah. Sè èkoca' istiqomah nèka, ihdinas siratal mustaqim, jhâlân sè jhek, ta' bu-ambu, ta' biluk, ta' toron, ta' ambu, ta' nyorot. Nèka jhek nyamana. Teppa' la ghânèka so'on kita. Mangkana kita nyo'on selalu dâ' Allah Ta'ala, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La nèka. Lah, mon lebur nga' ghânèka, jelas èghâressa. Matè pon orèng ghânèka mestè èghâressa. Dhu, ma' pojhur engko' maca shalawat, ma' pojhur engko' adzikir, ma' pojhur engko' maca Qur'an. Èghâressa nalèkana orèng ghânèka sèdhâ, Prabu. Mon ghun andi' roma bânnya', ghântheng, pèssèna bânnya', soghi orèng ghânèka, matè. Ma' pojhur engko' soghi, kamma bâdâ dalil ghânèka? Adâ', adâ' pan-ponapan. Ha, la mangkana mon lebur kèna, lebur sè lagghu serra'. Moghâ-moghâ kita bisa lebur, dâ' pan-ponapan bisa serra' sampè' kobhurân sampè' kèyamat. Nomor dua. Ha? Nomor dua nèka, hati males, so. Nah. Sè nomor dua, terro. Kan ca'na Madhurâ rabbhi nèka, lebur terro. Terro kan biyasa, ta' sala terro. Terro. Terro pan-ponapan. Èyatorè. Terro nèka, terro roma, terro kanca, bagus. Kèng terro sè ta' abadi. Terro dâ' remma ghânèka, mè' ghun terro pan-ponapan sè lakar ta' abadi. Ma' ta' terro sè lakar abadi, cekka' terros, hasèlla sampè' madhep dâ' ka Allah Ta'ala. Mon ghun terro, mon sè ghellâ' kan lebur senneng. Mon samangkèn ghun terro, ha? Jhâ' ghun ro-terrowan malolo, kèrèna ghâllu ponapa sè èkaterrowèn ghânèka, abâ' ghânèka, tako' ta' serra', mon matè ponapa sè èkaterrowèn pegghâ' èlang, ha? Mangkana kodhu terro, molaè mangkèn ghi' tadâ', engko' terro rèya, engko' terro rèya, engko' terro rèya. Tapè ternyata terro sadhâjâ sè bânnya', terro sepeda motor sè rèya, terro mobil rèya, bâ' terrowa dzikir, bâ' terrowa Al-Qur'an, maos Qur'an, bâ' terrowa solat, sèngko' terrowa solat witir ko'. Lah, bâ' bâdâ nganèka, malarat. Ngoca' tadâ' mè' sala. Malarat. Palèng atanya, "Apa witir, yâ?" Jhâ' rèng korang iman, ta' tao ta' iman. Padahal pon yakin. Kita nèka pon iman. Parcajâ, yakin, mantep, jhâ' amal mangkèn kènto bâlessâna dhâggi' nalèkana kita maso' kobhurân sampè' ka akhèrat. Asolat, bâdâ hasèlla solat mangkèn? Sobung. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Hasèlla napa? Sehat. Sè sakè', solat kèya. Ngèrèng kafir, tabâjâng sakalè, sehat. Berarti solat ta' nèngkala hasèlla neng è dhunnya. Mangkana kita kodhu terro dâ' remma hasèlla dhâggi' sè lakar sampè' dâ' kobhurân, sampè' dâ' akhèrat. La ghânèka terro nyaman. Bânnè ghun terro pan-ponapan sè kasennengngan dhunnya malolo. Sè bânnya' dhung lem sadhâjâ, jelas. Terro nèka, terro nèka. Dhunnya kabbhi ghânèka sè terro ghânèka. Akhèrat. Adhu, ta' onèng sè matora. Tong kaulâ dhibi' ta' osa panjhennengngan. Ha? Tong dhibi' padâ nèka. Mangkèn mon areng-sareng, tong kaulâ tor-matos ka'ènto, malè aromasa kaulâ todus ka panjhennengngan. Malè todus ka Allah Ta'ala. Adhu, engko' ghun acaca. Ha? Masa' engko' ghun tao acaca, abâ' dhibi' nga' rèya. Ta' lem teppa'. La nèka buru. Mè' bâdâ obâl ka abâ' tong kaulâ dhibi' nèka la. Bânnè molang ka tong kaulâ. Malè padâ bhuto ka'ènto. Mangkana, lamon terro, jhâ' ro-terro sè ghâllu, kènga'è napa sè katerro ghânèka, napa abâdhi sampè' ka akhèrat, sè terro ghânèka. Sè nomer tello', èman. Ta' sala, kan? Bhâghus kabbhi nèka, èman. Èman dâ' pan-ponapan sè èkaandi'. Andi' pèssè, èman. Tako' malèng, tako' èlang. Andi' sepeda motor, tako' èlang. Andi' nèka, tako', tako', adhu, èman kabbhi. Ha? Ghân ka'emma iman, èman ghânèka sè èkèmanè. Andi' binè misalla, èman. Èman. Andi' lakè, èman. Cè' èmanna, ternyata lècèk. Nah, mon lakar èman, paongghuwân èman ongghu, sè lakar abâdhi sampè' ka akhèrat èmanna ghânèka. Contona ponapa? Kita kadhâng-kadhâng ta' èman dâ' ka amal. Kalakowan. Kalakowan marè asolat nèka. Marè ngalakonè bhâghus. Kalakowan bhâghus èlakonè. Sedekah. Dhâddhi ghuru, bisa. Asolat, amal kabbhi kan nèka, bhâghus. Kèng kadhâng kita ta' èman dâ' nèka-nèka. Ta' èman, ta' tako' èlang. Cè' pèraghâ mon bâdâ orèng mangkèn, tamaso' dhân kaulâ sadhâjâ, marè asolat, pas èalem sareng orèng, mon pon hebat, bân sakejjhâ' ghi' nèka tarawiyan. Ha? Hebat, bân molaè awwal sampè' lèkoran atarawi terros, bhâghus, bân. Cè' pèraghâ, kan? Marè ngalem. Cè' pèraghâ. Lah, hal ghâdhi ka'ènto kadhâng-kadhâng ghun terro èmanna pan-ponapan, ghun èman ka ghân dhunnya malolo. Ta' èman. Mon jhât èkèmanè ongghu, kèmanè amal ghânèka jhâ' sampè' èlang. Mon amal ka'ènto dhing la èalem orèng mè' cè' pèraghâ, berarti maèlang ghânjhârânna amal ghânèka total, èlang total. Asolat tarawih, apowasa sè bhâkal dâteng pasa'an. Tapè ta' èman, èalem orèng mè' èpoko', èlang ghânjhârânna tarawih ghânèka. Bânnè èman nyamana. Èlang total. Bânnè èman teppa' mon ternyata kita cè' èmanna, mon andi' pèssè èsabâ' è lemari, èkancèng lemarina. Ghi' labâng èkancèng lowar. Ghi' tobu, ta' masa' bânnya' kancèngan, tako' èkoco' malèng. Èman sara. Ternyata kadhâng-kadhâng kita ta' èman dâ' ka amal dhân kaulâ sadhâjâ, kadhâng-kadhâng lekkas tadâ'. Dhâddhi ustad, ha? Èterro èhormadhâ orèng, ta' èman nyamana. Mon bâdâ kèyaè, terro èhormadhâ orèng, ta' èman nyamana. Bâdâ kèyaè, pabhâreng salaman, ta' nyèyom tanangnga kèyaè, peggel kèyaèna. Jhâ' engko' lèlok kèyaè, tanangnga ghi' ta' sèyom. Oh, berarti amalla èlang kèyaèna ghânèka. Berarti ghun terro hormadhâ kan kèyaè kan? Kèyaè terro hormadhâ èlang pon, adâ' pon, dâ' ponapa la. Ghânèka karèna èman, kèmanè amalla ghânèka sampè' ka akhèrat malè ta' èlang. Sedekah. Sedekah. Aparèng sedekah ka orèng. Ètemmo panjhennengngan sedekah. Pas ngoca' orèng ngèdhing, "Oh, mon sampèyan hebat. Karo cerrè' karo." Tandhâ sedekah cè' cerrè'na luar biasa. Gila, kar. Ghulâ. Nah, èlang pon nèka. Èlang ghânjhârânna. Sala pèssè sè bâri' sajuta. Can dhibi' la cè' rajâna. Èlang nèka. Kapan orèng ngalakonè kalakowan ghun terro èalemma orèng, berarti ghânèka bânnè èman dâ' ka amalla nyamana. Ghi' lebbi bânnya' èman, èman dâ' ka bhârâng, tako' èlang, tako' èkoco' malèng, tako' rosak. Ghânèka jhâ' naghârâna. Mesthèna kita jhâ' ghun èman ka bhârâng sè èkaandi' kita. Jhâ' ghun man-èman, padahal teppa', kan? Lebur, terro, èman, bhâghus kabbhi. Ha? Lebur, terro, èman, kan ta' sala kabbhi, ta' dhusa kabbhi nèka. Sènga' carana terro bân èman ghânèka. Èman, kèmanèn amal dhân kaulâ bân sadhâjâ. Jhâ' wang-buwâng, jhâ' lang-paèlang amal kita, malè abadi terros. Ta' kèra burung kita, kita mesthè maso' dâ' ka arè kiyamat budi arè. Mesthè ètanya'aghi bân Allah Ta'ala hasèlla kalakowan ghânèka. Masa' ghun terro èyalmo orèng malolo? Ha? Sè nomer empa'. Nomer empa'. Ghi' mon ta' dâpa' ambu lèma', ambu marèng kaulâ, ta' sè bellu'. Ha? Sacokoppa. Mon abit ghâllu, toko' panjhennengngan. Ajâ abit, bhâi kowa. Moghâ manfaat. La ghânto, ta' ghun sèttong, ta' ghun sèttong lekka la. Ha? Lebur, terro, èman pon. Sènga' ngastètè lebur. Terro, terro napa? Engko' terro roma, kènga'èn. Terro mobil, motor, kènga'èn jhughân. Terro sepeda motor, kènga'èn. Pabânnya', kamma mennangnga, kodhu terro ibadah sè lekka serra'. Ha? Èman, èman dâ' panapa jhâ' paèlang, pan-papan sè bhâghus jhâ' paèlang. Ponapa? Jhâ' ghun mèkkèr dhunnya. Èngghi nèka amal sè bhâghus, kèmanèn, malè ta' èlang, hasèl dhâggi' neng akhèrat. Ha? Sè kèmèn ghun dhunnya malolo. Sè nomer empa' ponapa? Terro molja. Kamolja'an. Kan kita kan terro kamolja'an, kan? Jelas? Jelas, ta' sala kabbhi nèka. Dhâbuna Imam Hatim Al-Hatsam nèka. Teppa'. Orèng terro molja, mesthè pon. Tapè ternyata manossa bânnya'an èlè molja nèka molja ka dhunnya'an. Bânnè molja ka akhèratan. Mangkana Allah Ta'ala adhâbu, "Inna akramakum indallah atqakum." Sangghun palèng moljâna orèng mongghu Allah Ta'ala, èngghi nèka orèng sè takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto sè ghellâ', mon bâdâ orèng terro èhormadhi orèng laèn, jelas ghânèka berarti ngoca' molja, terro molja ghun dhunnya malolo, terro moljâna orèng can dhibi', bânnè molja ongghuwân è akhèrat ghânèka, ghânèka. Dâ' artèna è akhèrat, mon ghun terro ènilai molja sareng orèng neng dhunnya. Sè koca' molja ongghu, èngghi nèka orèng sè lakar takwa ngèrèng pakonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, to'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polè kèrèna, sènga' jhâ' ko-tako' kita ngormat orèng laèn, tapè sènga' sè hormat, dhân kaulâ sadhâjâ hormat orèng laèn, jhâ' aromasa mennang. Nalèka ghuru èhormat sareng santrè, morèd, jhâ' sampè' marasa sèngko' palèng molja. Ghânèka maèlang ghânèka, megghâ' ghânèka. Kèyaè, èkamoljâi sareng orèng masarakat, sènga' kèyaè, jhâ' ghâ-mangghâ. Bânnè kèyaè sè koca' molja, bânnè ulama sè koca' molja, bhunten, sè koca' molja èngghi nèka orèng makè bânnè ulama, bânnè kèyaè, tapè orèng ghânèka takwa dâ' ka Allah Ta'ala. Ghânèka palèng molja ghânèka. Ha? Makè èpanggil kèyaè, mon ta' tako' ka Allah Ta'ala. Ghâbây napa? Èlang total katakwaan. "Inna akramakum indallahi atqakum." Nah, jelas. Berarti dhân kaulâ sadhâjâ ampon ngartè ghâta nèka. Jhâ' ghun nilai orèng molja nèka molja ka dhunnya'an, sè èpanggil èmolja'aghi bân orèng, èhormat. Aro sowarghâ rowa, sè ngormat naraka bânnè. Malah lamon èhormat orèng, mon sè ngormat, bhâghus, ollè ghânjhârân sè ngormat. Tapè sè hormat, lamon èhormat sareng orèng laèn pas marasa bhennar, ah, mon sèngko' pantes hormat, naraka nèka. Sè hormat malah naraka. Sè ngormat ollè ghânjhârân sowarghâ. La, kènto la, sè bânnya' bhidhâ dhân kaulâ sadhâjâ biyasana sè hormat marasa sowarghâ, sè ngormat marasa mabâ'ân. Can dhibi'. Padahal, mon orèng èhormat orèng laèn nèka marasa abâ'na patè hormat, malah pantes nuntut sopajâ orèng laèn ngormat abâ'na dhibi'. "Falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Silahkan mangkèn kaangghuy nempadin tempat sè lakar ètetteppa mangkèn è narakaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah min dzalik. La, kènto sè palèng berrâ', ha, terutama para kèyaè. Mon pas èolok bapa', kèyaè pas èolok bapa', ompama ta' endâ' èolok bapa', polana kèyaè, ta' ngartè, korang ajhâr, cè' nèng kola kèyaè, ghi' kobâli bapa'. Oh. Ta' tarèma, mon èpanggil bapa'. Ta' tarèma, polana nyamana kèyaè, pas èpanggil bapa', ta' tarèma ca'èpon. La kènto, kamoljâ'ân, kamoljâ'ân kènto. Cem-macemma kamoljâ'ân, namong Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nantowaghi, èngghi nèka atqakum, palèng takwaèpon abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer lèma', Kala' ros-loros bhâi. Moghâ-moghâ manfaat dâteng ghâlem sè. Sè nomer lèma', èlmona Hatimul Asom, gitu. Sè nomer lèma' ponapa? Èngghi nèka orèng teng ghâlem sadhâjâ terro padâ bân orèng laèn dâlem kaadâbân, dâlem karejhekkèyanèpon Allah Ta'ala. Nalèka bâdâ orèng andi' rejhekkè lanjhâng, bânnya', soghi, lebbi soghi dâ' abâ'. Nèka pas andi' pèkkèran karo, "Dhu, engko' kodhu padâ bân rowa. Engko' kodhu padâ bân rowa. Persis rowa. Teppa'." Usaha terro padâ bân soghiyân. Padahal, ma' ghi' cè' terrona sara. Padahal Allah Ta'ala sè maghi nèka Allah Ta'ala. Sè A èpasoghiyâ, sè B mèskèn, ta' bisa B berka' malè padâ bi' A, ta' bisa. Mon la A la kakellessa tèngghi, B makè nabângnga, ta' kèra jhâpo' pagghun. Mangkana kita nyarè arta, nyarè panghasèlan, nyarè kalakowan, jhâ' sampè' andi' pangara kaangghuy padâ bân orèng. Malè hasèlla rajâ, sala. Ghânèka berarti ngator Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kèng terro rejhekkè èyatorè, kèng jhâ' potos. Ha? Mon ghun korang èyatorè, bânnya' èyatorè. Tapi semangat. Wah, ya, betul. Kèng ghun jhâ' sampè' abâ' nèka sè ngator rejhekkè abâ' dâri Allah Ta'ala. Sè nantowaghi Allah Ta'ala. Sakonè' bân bânnya' sè nantowaghi èngghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè orèng, bânnè manossa. Makè alako bânnya', kan bânnya' orèng alako. Lakona padâ kabâjâ toko. Toko kè sèttong hasèl, sèttongnga ta' hasèl. Sè hasèl malah otang ghâllu, ghâbây toko hasèl. Sè ta' hasèl, enta' tao otang, pas andi' toko juwâl, ta' lem hasèl, terros sè mellèya, èlang tokona. Bâdâ. Cem-macem. Berarti hasèl kènto ta' bisa ètowaghi manossa sè alako. Sè nantowaghi lakar Allah Ta'ala, sè maghi èngghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Jhâ' pangara, èghi-bâghi bân Allah Ta'ala. Mangkana, ghi-bâghina Allah Ta'ala cem-macem. Bâdâ orèng ta' senneng alako toko, bâdâ. Ta' kenceng alako toko, bâdâ. Mon pas alako toko kabbhi, tadâ' sè alako. Ta' osa patabâr kan orèng nèka. Bâdâ sè tanè, bâdâ sè jhuko' ka tasè', bâdâ sè cem-macem, ko tokang, tokang roma. Bâdâ sè bengkel, bâdâ toko cem-macem. La ta' osa patabâr nèka. Sadhâjâ ghânèka lakar bâgiyân Allah Ta'ala, atoran Allah Ta'ala. Mangkana mon alakowa ta' osa na-kèna. Engko' terro alako arowa, rajâ hasèl rowa. Ko' terro ko' alako arowa, sè nyaman, nyaman hasèl arowa, cè' nyaman engko'. Lah, pas nyalèp, nyalèp Allah nyaman, nyalèp, nyalèp. Boh, ma' nyalèp Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ngator. Padâ alako èyatorè. Alako sè la kacocok nèka mestè alako sè lakar tadâ' arowan pon-ponapan, la pas lakonè. Wakil Allah, pas pasrah ka Allah Ta'ala. Pas la lakonè, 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 terros lakonè. Orèng sè alako sè hasèl ma' ta' ngarèna. Orèng soghi karo ta' ngarèna hasèl, bhunten. Masa' orèng soghi ngarèna hasèl? Sèngko' abhânta 1 juta. Arèya dhâggi' rèya 1,5 juta rèya. Mon 2 juta, berarti hasèlla apa, 3 juta dhâggi'ân, 3 juta. Èkèrana kadâ'. Mon ghun ngarèna ghânèka, hasèl kadâ' nyamana. Ta' lem paju sè èbitong 1,5 juta. 2,5 ta' lem paju. Jhâ' la hasèl èbitong pamarè. 2 juta, dhâddhi 3 juta. Èbitong cepet ghâllu. Jhâ' tong-mètong. Sè soghi ka tong-mètong ghânèka la wis sabâ'. Lèya, pon. Lè, lè, bâ, pon. Adâ' ta' ngarèna otang, ta' ngarèna hasèl, bhunten. Mon alako jhâ' ngarèna hasèlla kadâ', jelas sala ghânèka. Cangkolang ka Allah Ta'ala. La lakonè, lakonè, lakonè. Ha? La ghânèka, ca'èpon Imam Hatim, la sè bânnya' orèng ka'dinto alako, mètong hasèlla kadâ'. Malè padâ bi' orèng, sala polè. La nèka kan, kalakowan bhender kabbhi nèka mon ghellâ' nèka, kan. Tèngka bhender kabbhi kèng sala. Ha? Kèng sala. Molja bhâghus, terro molja bhâghus. Ha? Tapè la, mon jhughân, terro padâ bi' orèng. Cara nèka, hasèl malè padâ. Sè otang terro padâ bi' orèng. Oh, rogi polana otang la. Ha? Polè, sè nomer ennem. Lekkas marè. Sè nomer ennem, dhân kaulâ cè' Imam Hatim, dhân kaulâ ngabâssaghi orèng kènto, cè' leburra ngabâssaghi, cè' pènterra ngabâssaghi salana orèng. Ongghu-ongghu, kan? Mon ngabâssaghi salana orèng, cè' pènterra. Ngabâssaghi salana dhibi' ta' tao. Mestè orèng nèka cè' ghâmpang ngabâssaghi bhendher abâ'. Sè palèng ghâmpang ngabâssaghi salana orèng. Mon bâdâ orèng nèka sala, cekka' terros. Tapè engko', engko' dâ' remma jhâ' ko' ta' sala, bhendher. Ta' pernah sala sakalè abâ'na. Bhendher malolo. Orèng laèn, sala malolo. Mon pon orèng nè sala sakalèyan, 100 kalè mè' alako. Sala sakalèyan, 99 ta' èkèrèna, pon. Wah, sala malolo. La amoso bân manossa. Amoso bân tèngkana orèng laèn. Padahal moso sè ongghuwân ca'èpon Allah Ta'ala èngghi nèka sètan. Ma' ta' amoso bân sètan kita, ma' ghun moso bân orèng. Ha? Ma' ta' andi' pangarah. Duh, sètan ngajhâk engko'. Adâ' ta' pangarah nèka. Adâ' sakalè. Abhâjâng. Abhâjâng. Padahal bhâjâng nèka, solat nèka sè bâdâ hasèlla manabi kita khusyuk. Mon aromasa, kita nèka solat, jhâ' aromasa solat, aruku', berarti abâ' aromasa, jhâ' teppa'na ngormat Allah Ta'ala, ngagungngaghi Allah Ta'ala. Asojud, berarti ngagungngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami Allahu liman hamidah, ternyata kita maca Fatihah, aruku', asojud, ta' enga' ka Allah Ta'ala, ghun enga' ka otang bân nasè' neng dâpor malè dhuli massa'. Adâ', khusyuk napa ghânèka? Solat essa, kèng ghânjhârân ta' ollè pan-ponapan. Nol. Neng akhèrat nol solat kita nèka. Anapa polana? Polana ta' khusyuk sakalè. Ya Allah. La ka'ènto la. Sè bânnya' kita rogi ongghu la karan. Nèka kalakowan bhendher, kèng bânnya' sala cara ghunaaghi sè bhendher nèka kita. Mon kalakowan sala, arassanè orèng jelas sala, dhusa, pantes. Ngèco' dhi' orèng jelas dhusa. Ha? Tapè lamon paddhâng salana orèng malolo. Padahal mon paddhâng salana orèng, jhâ' ghun paddhâng salana orèng. Anapa panèka? Jhâ' tèro abâ'. Abâ' jhâ' nèro salana orèng. Mon bâdâ orèng sala, kita ta' osa ro-nèro salana orèng. Naudzubillah min dzalik. Moso sè bhendher èngghi nèka sètan. Nalèkana solat, paènga' kita ka sètan. Nalèkana kita ajhâlân, paènga' dâ' sètan. Nalèkana kita acaca, paènga' dâ' sètan. Tapè ternyata kita nèka kaloppaèn ka sètan. Ongghuwân, la. Ternyata dâlla aghigir, aghigir atokar bân orèng, kaloppaè ka sètan, nè. Bâji' ka orèng, kaloppaè ka sètan. Hah? Ta' khusyuk, kaloppaè ka sètan. Kabbhi nèka. Ngakan la ngakan nyaman, kaloppaè ka sètan. Masya Allah, sètan, malah sètan nèka moso sè lakar ongghu bi' Allah Ta'ala, èbâdhi bi' Allah Ta'ala, kaangghuy amoso dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Sè nomer ennem. Sè nomer pètto'. Ha? Nomer pètto' pon. Karè duwâ'ân, mandhâr samporna. Nah. Mandhâr samporna. La ghânèka manossa ghi' cè' rèpodhâ. Nah, cè' rèpodhâ mèkkèrè dhâ'ârân. Nèka, biyasa kan? Kita mon adhâ'ârâ, cè' rèpodhâ, rèpot molaè ngèrèna. Napa sè kakana? Cè' rèpodhâ biyasa kan? Ta' sala kan nèka? Ta' sala. Tapè ternyata bânnya' sala kita mèkkèrè dhâ'ârân nèka. Mèkkèrè nè'mat. Sala. Sala dâ' remma. Padahal kita sè nangghung nè'mat nèka Allah Ta'ala. Sè nangghung nasè', tongghâl ghellâ' adhâ'âr nasè'. Allah Ta'ala lambâ' pon motos nèka. Hafidhi, bâ'na dhâggi' rejhekkèna nasè' bâdâ neng è ghuru jhughân. Lambâ' ghânèka pon, sabellunna bâdâ neng lambâ' pon, èkakan ghellâ' ongghu. Ha? Dâpa', bânnè mangkèn anyar bânnè bhunten. Ha? Ternyata dân kaulâ sadhâjâ ngèrèna, duh, kodhu rèya mon terro ngakana bhâghus, terro andi' pèssè nèka, nono. Kèra mangkèn, jhâ' ta' kèrèna, jhâ' Allah Ta'ala. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," ca'èpon Allah Ta'ala. Tadâ' kèbân, embi', bilis sè kènè' odi' è dhunnya. Sè nangghung rejhekkèna sèra? Allah, ètangghung Allah Ta'ala. Lah, kèng bâdâ sè ta' ètangghung kaloppaèn bi' kita. Sè ètangghung Allah Ta'ala cè' èkènga'è. Sè ta' ètangghung kaloppaèn. Napa sè ta' ètangghung? Èngghi nèka ghânjhârân. Bâdâ Allah Ta'ala adhâbu, "Pasèra orèng sè ta' alako pa-napa, maka ollè ghânjhârân è akhèrat." Bâdâ. Sobung. Lah, ghânèka. Ma' ta' aghâbây ghânjhârân kita. Ha? Sè ta' ètangghung Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ta' nangghung ghânjhârân mon ta' alako manossa nèka. Ta' mangkong bâlessan sowarghâ mon orèng nèka ta' alako. Tadâ' carètana. Orèng ta' alako pa-napa maso' sowarghâ. Adâ' carètana. Ha? Tapè lamon ngakan nasè' nèka, rejhekkè nèka, kalambhi, roma, bâdâ kabbhi pon lambâ' ta' osa-tosa ghânèka. Ta' osa râ'-berrâ'. Contona, aghâbây roma. Mon èkèrèna na'-kana' sè nè'-kènè', ghi' nè'-kènè', ghi' sakola madrasah kènè'-kènè', aghâbây roma, andi' roma bân. Kèrèna molaè mangkèn, duh, roma. Ternyata sè ta' ngèrèna ka arowa. La kèrèna coba, panjhennengngan andi' roma mangkèn nèka. Napa ngèrèna lambâ' panjhennengngan? Adâ', coba, temmo dhâddhi, temmo dhâddhi, temmo dhâddhi, andi' pèssè, akabin, andi' pèssè, ghâbây roma. Cè' la bâdâ binè, andi' pèssè, ghâbây roma, dhâddhi roma. Terro roma. Roma sè nangghung Allah Ta'ala. Andi' sepeda motor sè nangghung Allah Ta'ala. Andi' mobil sè nangghung Allah Ta'ala. Sadhâjâ. Mangkana jhâ' pecceppet, jhâ' rè'-narè' kita, jhâ' lep-nyalep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bânnya' kaloppaèn, sè ta' ètangghung bân Allah Ta'ala, kaloppaèn. Napa? Èngghi nèka amal sè bhâghus kaangghuy ngollè ghânjhârân. Ta' mungkin Allah Ta'ala ghânjhârân, aberri' ghânjhârân tanpa amal. Tadâ' carètana. Ghânjhârân nèka mesthè èparèngaghi bân Allah Ta'ala mon amal lastarè èlakonè. Mon amal ta' èlakonè, ta' kèra bâdâ ghânjhârân. Tapè kita makè ta' alako, rezeki. Bisa, kan? Orèng soghi, bânnè ghun sè alako malolo, bârâ' ta' alako, èpasoghi bân Allah Ta'ala. Bâdâ alako nè'-kènè', èpasoghi bân Allah Ta'ala. Bâdâ sè alako, buruk kalakowanna, ta' èpasoghi bân Allah Ta'ala. Karna sè nangghung lakar Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma min dabbatin." Sampè' nèka Al-Qur'an nèka. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kèbân, bilis ka sè nè'-kènè', sè nangghung Allah Ta'ala. Bâ' pernah arapat bilis kaangghuy makananna kan makan? Adâ'. Ta' osa nyimpen nasè', adâ' dâporra bilis, yâ. Ta' andi' dâpor, ta' andi' tomang, ta' andi' pan-manap, tapè ngakan malolo, ngakan, ngakan. Bâdâ bhâi sè èkakan, ha? Cek, cek, sella. Ta' tolong ca' sakalè, maso' ka dâpor remma, cek, sit, sit. Aku nengko', ta' onèng napa sè èkakan. Odi', lempo, tekko', lempo, ngakan dhi' kamma kassa'. Sadhâjâ sè ngator nèka Allah Ta'ala. Mano' ngabbher. Sret. Mano' napa sè nèng, ya? Ha? Ya, kun mabbher malolo, ta' toron. Ngakan napa? Ngakan angèn kassa'. Odi', malah pangabbherna. Ètèmbhâng mon kita soro ngabbher, ta' bisa ngabbher kita. Ma' kellar ngabbher sè terros. Cè' ngakanè sakonè'. Ha? Cè' kellar. Coba kita berri' lembang, entar ka kan pao, ongghâ ka attas, paghâghâr è attas kobâ. Duh, grupughân kobâ, kamu ka lembang rajâ. Ta' bisa. Ternyata mano' nè'-kènè' alembangan. Masya Allah, ngabbher. Ngakan napa kassa'? Jhâ' ta' dâpa' sendok lekkas sè èkakan. Kellar ngabbher. Dhâng kaulâ sajjhâ berri' ngabbher, berri' lembang bhâi, bâ' kellar ngabbher sampè' entar ka Sumenep, ka kottha. Iyâ, mon bisa nga' ghânèka ta' osa kapal terbang mangkèn. Ghâbây ngabbher dhibi', ya. Ternyata bhunten, manossa ta' bisa ngabbher, Prabu. Lah, ka'ènto sè polè kèrèna ètangghung rejhekkè, ponapa sè èdhâ'âr, ghânèka pon tangghunganna Allah Ta'ala lambâ', sabellunna bâdhi pon. Bânnè anyar, coma lambâ', ha? Sè bâdhi ka mangkèn, tapè panentowanèpon Allah Ta'ala lambâ'. Ta' osa sossa mèkkèrè ponapa sè èdhâ'âr, ta' osa ra'-bârâ' mèkkèrè sè èdhâ'âr, sè polè kabherrâ' mangkèn. Ghânjhârân amal sè polè kèrèna. Dhu, engko' dhâggi' matè ta' ollè ghânjhârân. Ta' bhuto rèsè pon matè. La matè èdulângnga. Adâ', ta' terro bhudulângan. Ènomma ès, polana matè. Ta' bisa. Ha? Sè nomer bâllu'. Bâllu' nèka. Ha? Mandhâr manfaat ka ghun sèttong nèka. Ha? Nomer bâllu' nèka tawakkal 'ala Allah. Pasra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa mèkkèrè akal. Nah, jhâ' ghun mèkkèrè akal. Kodhu dâ' iyâ. Mon ta' dâ' iyâ, maka dâ' iyâ. Dâ' iyâ bhâi, dâ' iyâ bhâi, dâ' iyâ bhâi, dâ' iyâ bhâi. Wuh, bânnya' dâ' iyâ bhâi. Terro tao dhâng kaulâ. Sè andi' pèkkèran dâ' iyâ bhâi, maka dâ' iyâ, dâ' iyâ bhâi, maka ollè napa ghânèka? Adâ' ghun ollè acaca malolo ghânèka. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, kodhu, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Terro tao hasèl ka napa? Ta' kèra ollè pa-mapan, ha? Mangkana, "Wa may yatawakkal 'alallah, fahuwa hasbuh," ca'na Allah Ta'ala. Pasra ka Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala mesthè madâpa' dâ' kacokopan orèng ghânèka. Ta' osa pot-rèpot, padâpa' mesthè. Ha? Kita nè dhunnya nè kan ghângghuna odi', ajhâlân bisa ajhâlân, tèdung, ghânèka ghângghuna. Ta' osa nagina pon-ponapan sè ro'-berro'. Malah mon bâdâ orèng ta' ngèna ta' rèpot mèkkèrè dhunnya kan gitu. Karena pon tangghung Allah Ta'ala, tawakkal 'alallah, mesthè èparèng ghâmpang bâdâ odi' è dhunnya nèka. Ta' bingung pon odi', ta' sang-posang ten. Wa may yatawakkal 'alallah, fahuwa hasbuh. Alako tanè, ya torèn, alako tanè pon. Alako tasè', ya torèn, alako tasè'. Ha? Alako nèka, ya torèn. Cem-macem lako. Ternyata è ghuru jhughân ènto, alako pècet. Bâdâ kan? Haji pasèra? Hah? Satuki kan? Alhamdulillah, ana' dhâng kaulâ dhibi'. Pècet kanto. Ana' dhâng kaulâ dhibi'. Bânnè orèng laèn, ana' dhâng kaulâ dhibi'. Hah? Dah. Alhamdulillah, bi' Allah Ta'ala. Kèng jhâ' ro-nèro sè laèn. Kok tèto kami cekok? Nolak masang tulisannya ada, è lao', tukang pijat baru. Tepuk jagina. Adâ' ta' kèra pajut. Sè nantowaghi ghi' Allah Ta'ala, pon. Ta' bisa. Hah? sè nantowaghi, bân sè mahasèl èngghi Allah Ta'ala. Sadhâjâ macem-macem, kan? Bâdâ tokang beccè'èn HP. Jhâ' ro-nèro sè laèn ta' bisa. Bâdâ tokang beccè'èn telpon, tokang beccè'èn radio. Bâdâ ghulâ, tokang beccè' TV, beccè' radio, beccè' tape, macem-macem. Ta' pernah sakola sakalè. Sè asakola sampè' kuliah pan-ponapan, pon terro sè kangènna. Ta' dhâddhi pan-ponapan, sè ta' sakola, cè' pajuna, entar ghânèka kabbhi kulkas ponapa? Beccè' kulkas. TV beccè'. Ta' onèng ollè kamma èlmona. Jhâ' ghuruna tadâ'. Adâ' ghuruna ghânèka. Ghuru sèra? Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Jhâ' ngong-bingong, mon kèng terro, èyatorèn, èyatorèn. Terro engko' terro dhâddhiyâ nèka, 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 nèka. Èyatorèn. Kèng jhâ' mayakin katerrowan akan tercapai. Buktèna, dhân ghulâ dhibi', para rabu, dhân ghulâ dhibi' nèka. Carèta'aghi dhibi' ghulâ. Dhân ghulâ lambâ', karna bhâlâ dhân ghulâ, bhâlâ dhân ghulâ è compo' nèka. Majhâdhi', emba, majhâdhi' ponakan, sadhâjâ la bhâlâ, mesthè mondhuk kabbhi. Dhân ghulâ sareng emba nèka, emba nèka adhâbu, "Bâ'ân jhâ' mondhuk, yâ. Ma'lè bhidhâ bân sè laèn." Èngghi, dhâddhi dokter bâ'ân. Ah, ontong ghulâ pèra' ghulâ. Ghulâ ta' sakola ibtida' ten. Ibtida' enten, ta' sakola ibtida'. Sanawiyah enten, ghulâ sakola SD, SMP sèttong Pamekasan, SMA sèttong Pamekasan. Apa? Bânnè santrè nèka. SMA, SMA. Ana polana, polana ghulâ bi' rencana. Rencana dhâddhiyâ dokter. Mon dokter nyaman, fit, berapa? 100. Jhâ' kodhu jujur nèka. Berapa? 100. Ghi' bânnè obat polè. Nah, ini terus, terus. Ghun padâ ta' nyuntik lekkas, ta' nyuntik ghun ini ya, beli di apotek ya. Nek, ini, Pak, berapa? Jhâ' ghun nolè nyamana ket, anu, nyamana pil, guys, ah. 50. Ghun nolè berapa ghi' sakonè' sè ollè? 50, aduh. Cè' nyaman dokter jhân ghulâ. Nyaman. Huh, ghulâ cè' terrona dhâddhi dokter ghânèka. Teppa' pon. Molaè SD, SMP, sampè' dhân ghulâ diterrona dhâddhi dokter nèka. Mon bâdâ ujian di SMP ghânèka, ghulâ maso' SMP taon 78. Ah, bânnè rèng dângo, rèng towa pon. 80, 84 kalowar SMA, SMA tong. Dhâddhi, ghulâ ujian mesthè apasa. Apasa. Terro lulus. Terro apa? Lulus. Ternyata, para rabu, lha nèka kasokanèpon Allah Ta'ala. Ghulâ yakin jhâ' la ka Allah Ta'ala sè ngator. Terro ghulâ, terros, terro. SMA tong. Kelas tong, kelas dua, kelas tello', kelas tello', ujian pertama. Setengah tahun, kan? Tahun pertama, setengah tahun. Ujian pertama. Dhân la marè ujian, kasokan Allah Ta'ala. Pas ghulâ ta' kenceng, padahal ghulâ apasa ghânèka. Cè' apasa ghânèka, ujian apasa. Ternyata dhân ghulâ pas ta' kenceng, ètolak. Tadâ' rèng ngajhâk. Tadâ' rèng nyoba, bhunten. Tadâ' rèng ngajhâk. Setengah tahun dhân ghulâ ta' maso' SMA, dhâddhi ghulâ maso' SMA 2 taon setengah ghunan. Setengah taon, ta' maso' ghulâ. Setengah taon terakhir, ta' maso'. Neng-neng, kèng mondhuk ghulâ karan. È Mekkasân mondhuk, mangkat è mondhuk. Setengah taon ta' maso', dhigghâl. Engko' makè lè pambun SMA jâ, iyâ. Duh, ampon. Ghulâ pon ta' kenceng. Pas ta' kenceng sara. Sakola nèka. Dhâng la ujian terakhir SMA, bâdâ kanca sè onèng. Jâ' ghulâ karbânnè sakè', bânnè pondhuk jâ' tadâ' lakon kèya. Mara asakola, ujian la, pon. Lah, ghulâ ujian ghânèka mangkat. Iyâ, mara ko' la mangkat, mangkat. Sakanca'an neng SMA kora, terro ngabâsâ. Terro ngabâsâ kabbhi ghulâ. Hafidhi rè marèna, jelas rowa. Èpokol bân bapa' rowa. Èdukan rowa bi' bapa' rowa. Jâ' nakal 5 bulân. Ta' sakola kan 5 bulân, bânnè ghun sabulân, 5 bulân. Asoradhân sakè' ghulâ. Hah? Sakè' lècèk ghulâ jelas, lècèk. Èpanggil ghulâ. Kabbhi nyongngo', duh, wa' rowa sènga' maèn rowa. Pokol maèn rowa. Yâ, cè' nakal, rowa, tong sakalè. No, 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 no. Ternyata, kasokanèpon Allah Ta'ala. Ghulâ pasra, pon, pasra ka Allah Ta'ala. Ternyata, ghulâ tanya'aghi, "Hafidhi, sakit ya?" "Iya, Pak." "Sekarang kok bisa?" "Iya, Pak, sekarang mau bisa ikut ujian saya." "Iya, kalau sakit lagi ndak bisa kamu." "Ndak bisa, Pak." Pas ta' sakè' ghulâ ghânèka. Jâ' ta' sakè' sakalè ghulâ. 5 bulân ta' sakè' sakalè. "Iya, iya, iya. Ini suratnya, nomornya, nomornya." No, no, no. Aduh, na'-kana' sakalè monga' kabbhi. Biyasana mon na'-kana' SMA nèka andi' sala, ètampèlèng bi' bapa' ghânèka. Tampèlèng. Dân kaulâ kan cè' bânnya'an sala, pon. Cè' 5 bulân ta' maso' sakalè. Pas mènta ujian. Ternyata kaulâ èpalolos bi' Allah Ta'ala. Pon ta' sakola 5 bulân, tengah ujian olahraga. Ada yang tidak dipanggil? Can bapak. Ada saya. Muncung kaulâ. "Siapa namanya?" "Hafidzi, Pak." "Boh, kamu kan sakit, kan?" Ngoca' polè, ngoca', "Iya, Pak." "Oh, kalau olahraga malah bahaya, pulang saja. Kapan sehat, ikut." Dina kok ta' noro' rajâ. Molè kaulâ. Ta' molè, hasil ujian terakhir, ternyata olahraga ta' noro' ollè 6. Ollè hasil 6. Lulus kaulâ. Lulus. Dhâddhi Hafidzi lulus. Mangkèn ijazah. Mon bâdâ terro ijazah ka compo', gratis. Mangènjhâma. Tapè ta' dhâddhi napa? Tadâ', adâ' ongghu, Masya Allah. Lah, ghânèka, bânnè. Ternyata dân kaulâ pas kenceng. Kaulâ mondhuk kapaèn. Mondhuk. Mondhuk akhèrra, mondhuk è sarang pasanan. Nah, nèka sokan Allah Ta'ala pasanan. È sarang, cekka' è sarang. Sampè' kaluwarga dân kaulâ, duh, ta' mondhuk. Sampè' ta' èkèrèmè kaulâ. Ta' èkèrèmè sataon. Dina ta' èkèrèm sataon. Neng Mekkasân. Pasra ka Allah Ta'ala. Sataon ta' èkèrèmè orèng kaulâ. Tèghâl, pon. Kasokanèpon Allah Ta'ala, nyaè ghuru dân kaulâ. Ha? Pas adhâbu, "Hafidzi, makankan, kasihan." Makan ka nyaè kaulâ. Nyaè, panyè' nèser cè' pon. Lho, nèka, Masya Allah, ternyata ongghu-ongghu, lakar Allah Ta'ala sè nantowaghi. Makè abâ' pon cè' terrona, ta' tanto parlo sè terro nèka, terro ollè, terro èatorè, lebur èatorè, kèng jhâ' nantowaghi pangalèng katerro ghânèka mesti akan tercapai. Sè nantowaghi namong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contona, dân kaulâ dhibi' pribadi. Kaulâ lambâ' pon dokter malah pribadi. Dokter pertama sè aona. Sennep nèka. Dokter pertama pangana. Mon nyuntik, dina 100 nèka, wuh. Mon paharèng kalèm, bâkana saarè satengnga juta, jhân pèkkèr. Adâ' kabbhi, ta' dâpa', dân. Tapè ternyata, dân kaulâ ta' kala ka dokter. Mangkèn dokter bânnya', ngakan biyasa, odi' biyasa, mobil ghi' la padâ. Iyâ padâ bhâi bân dokter. Ngakan bârâs, bânnya' ngakan sehat, nyaman, ta' repot. Sè nantowaghi, lambâ' pon, bâ'ân bânnè dokter Hafidzi. Iyâ silahkanlah, terro ka dokter bâ'ân. Kèng bânnè dokter bâ'ân, mon jhuk sarang bâ'ân, iyâ lo' kèyaè budiyâ bâ'ân. Ca'na Allah Ta'ala lambâ' nèka. Cè' mon sè dokter ta' karo Kèyaè Hafidzi, ten. Pak Hafidzi mesti. Pak Dokter. Silakan ini. Ini sakit ini, Pak. Ini sakit ini, amat. Ternyata Allah Ta'ala bânnè, bânnè. Bânnè jârèya. Ha? Ternyata, apa sè katerro? 6, apa? 6 taon kaulâ cè' terrona. SMP, SMP tong, SMA tong. Wuh, sampè' apasa. Mon bâdâ ujian apasa, lulus. Oh, terros dhâddhi dokter. Ternyata dân ta' dâpa'. Ha? Panjhennengngan andi' ana', terros dokter, èatorè, kèng jhâ' pastèyaghi dhâddhi. Mon dhâddhi, kèng abhâreng, cocok bân kasokanèpon Allah Ta'ala berarti. Bânnè padhi, bânnè pas ta' cocok, ponapa sè kasokan abâ' mesti cocok. Enten. Boleh jadi, ponapa sè terroèn cocok kalabân kasokanèpon Allah Ta'ala, panontonèpon Allah lambâ'. Kadhâng sè bânnya' ta' cocok. Kalabân mon kita terro, sè bânnya' ta' dâpa' pon sè terro. Ghânèka, anapa? Allah Ta'ala ta' menentukan pangaterro nèka mesti tercapai pon sè terro dâri kita. Tergantung dâ' kapastianèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kènga'è, èolanga polè sè bellu', sè bellu' nèka. Kènga'è sènga' mon lebur, sè partama nèka. Mala enga' bhâi. Mandhâr manfaat kita. Nèka dâ' polè ghun nèka. Mon lebur, lebur sakèrana. Tekka' ghun sakonè'. Tekka' ghun Qur'an sakonè'. Tekka' ghun dzikir sakonè'. Mon lebur, paleburin. Sè abadi terros manfaat. Sè kalebur terros. Neng è kobhurân lebur. Nah, mon terro jhughân, terro sè abadi jhughân. Jhâ' ghun terro sè pan-ponapan sè ghun matè lepas. Mon èman jhughân kèmanè amal kita, jhâ' wâng-buwâng amal kita, jhâ' ghun èman ka dhunnya tako' èlang. Mon ghun èman ka dhunnya tako' èlang, ghânèka atoranna Allah Ta'ala. Tapè lamon mon ta' èman dâ' ka amal, pas caca terro èalem ka orèng, amal èlang, ghânjhârân tadâ', Masya Allah. Mon terro molja'a, jhâ' nilai moljâna orèng nèka orèng sè èhormat orèng, bhunten. Bânnè ghânèka orèng molja. Orèng sè èta'ati orèng, sè èbhâsana orèng, sè èmolja orèng, bânnè ghânèka sè molja. Sè molja èngghi nèka atqakum. Makè èolok ulama, makè èolok kèyaè, èpanggil kèyaè sè orèng laèn, èhormat orèng laèn, tapè ghânèka ta' takwa dâ' ka Allah Ta'ala, ghânèka panggilan. Nah, tadâ'. Lah, jhughân kita paonèng. Jhâ' Allah Ta'ala sè menentukan orèng nèka fakir, mèskèn. Kita ta' osa berusaha kaangghuy padâ bân orèng laèn. Ta' osa abâji' dâ' ka orèng laèn sè soghi, mangko' ta' andi', peggel, palèng soghi orèng laèn. Nèka khianat nyamana nèka. Jhâ' sampè' dengghi dâ' ka orèng laèn. Sala sara kita, ta' osa terro, sè ngator ghânèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' amoso kita, jhâ' lebur ngabâssaghi salana orèng, kita paromasa pabânnya' ngabâssana sètan, Prabu. Karna sètan sè lakar monggu-onggu moso kita sadhâjâna. Nah, lah, sènga' jhughân. Jhâ' pot-rèpot mèkkèrè tanggung jawabèpon Allah Ta'ala, ropana rejhekkè dhunnya. Parèpot kita mèkkèrè ghânjhârân kita neng akhèrat. Sabâb ta' mungkin Allah Ta'ala aberri' ghânjhârân, aberri' bâlessan sè samporna tanpa amal kita. Mongghun rejhekkè la pon èntoghipon Allah Ta'ala moy lambâ', pon bâdâ. Ha? Pon bânnya' moy lambâ'. Sè terakhir, patawakkal, pasra dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ngator dhibi', jhâ' kèr-pèkkèr dhibi', jhâ' ghun ro-terro dhibi', jhâ' ngarep dhibi', sadhâjâna patawakkal Allah, fahuwa hasbuh. Maka bi' Allah Ta'ala èpacokop, samporna. Kita kan terros samporna. Kita kan terros nèka nyaman è dhunnya. È kobhurân saè, ta' èsèksa bân malaèkat Mungkar Nakir. Maso' ka akhèrat, maso' sowarghâ. Kan ghânèka kita kan. Makè nyaman è dhunnya, è kobhurân sèksa, è akhèrat sèksa. Napa ghânèka? Mungkin dhunnya nèka ta' ghun polana taon. Neng kobhurân, ajuta'an taon. Neng è akhèrat, bânnè ghun juta'an, miliaran taon mara. Cè' saon bânnya'. Lah, mangkana jhâ' ghun mamennang kita nèka mèkkèrè namong apolowan taon. Neng è, iyâ, è dhunnya kènto. Moghâ-moghâ kita kènto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka'a atè kènto, sèngghâ bisa ngamallaghi dhâbuna Hatimul Asam kènto, walaupun ta' sampè' bâllu' sèttong. Bânnè panjhennengngan tong kaulâ cè' pentingnga. Ha, hak nèka. Tong kaulâ dhibi' cè' pentingnga kaangghuy bisa ngamallaghi ghânèka. Mangkè panjhennengngan tong terro kan, sè ngamallaghi kènto, terros sè padâ cocok Allah Ta'ala. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èparèng hal kadhi kènto sèngghâ bisa ghâmpang ngamallaghi ponapa sè lakar cocok. Moghâ Allah Ta'ala dhunnya saè, kobhurân saè, akhèrat èngghi saè. Bisirril Fatihah.